No tšau! Teate, munadepühad ei ole enam mägede taga ja ma isegi ei tea, nagu, kus ma selle peale tulin, sellepärast, et üldjuhul meie peres süüakse seda kogu aeg jõulud ajal, aga kuna nüüd tõenäoliselt hakkab teil mune päris palju üle jääma ja ma panin blogisse ka muna või retsepti, siis tegelikult ma arvan, et on päris hea mõte teha teiega koos Karjala pirukaid. Ja Karjala pirukad on minu jaoks nagu üks selline asi, mida ma tõesti väga armastan, eriti see krõbe koorik sellel pirukal endal, see taigen ja siis see pehme riisipuder seal sees. Ja lihtne, aga ülimaitsev. On ju, aga hakkame siis pihta. Mul on poti põhjas juba natukene vett ja sellele lisan piima. Vesi on sellepärast, et piim siis põhja ei keeks. Maitsestan soolaga ja panemegi juba keema. Ja samal ajal, kui me riisi jaoks juba piima keema laseme, me saame juba tegelikult hakata ka taigend tegema. Taigen on tegelikult hästi lihtne, loetud koostis osadega ja ma ütleks põhimõtteliselt nagu lollikindel isegi. Et tuleb lihtsalt ära teha. Nii et võtame jahu ja hakkame tegema. Mina kasutan täist ära rukkijahu ja siis lisaks paneme ka muidugi tavalist nisujahu, et head gluteeni sealt saada. Lisame ka natuke soola. Ja kui kuivained on sisse pandud, siis me paneme ta lihtsalt mikserisse ja laseme tal kergelt läbi seguneda. Laseme lihtsalt kõikidel koostis osadel läbi seguneda, et kõik oleks ilusti mõnus ja kõik taigen hakkaks pärast hästi kokku. Nii, vahepeal siis segame natuke piima ka, vaatame. Ta hakkab vaikselt üles kuumenema. Segan natukene teda siit läbi koos selle soola ja veega veel. Ja nüüd, kui meil on see jahu siin piisavalt segunenud, siis me paneme siia vett ka. Kasutan toasooja vett lihtsalt, et taigen kokku hakkaks hästi. Samal ajal võtame juba ka riisi. Ja siis peseme riisi ära. Lihtsalt loputa riisi nii kaua, kuni vesi enam valgeks ei lähe. Kui vesi on läbipaistev, siis on ka riis tegelikult juba pestud ja puhas. Ja kui riis on pestud, lasen tal natuke nõrguda. Meil on siin piim ka põhimõtteliselt keema läinud. Ma keeran kuumuse natuke madalamaks ja siis saame sellega ka edasi tegeleda. Nii, taigen on põhimõtteliselt valmis. Taigen peabki olema natukene nätskem, selle ma jätan sulle kohe meelde, aga meil läheb vaja ka natukene õli. Õli lisame lihtsalt natukene umbes ühe supilusikade jagu, siis on hea mõnus hakkab taigen kokku. Nii, siis vahepeal riis on meil saanud siin nõrguda ja paneme riisi ka siia sisse. Ja riisi keedan päris kaua, nii kaua kuni kõik kokku hakkab ja mõnusalt pehmeks läheb, et selle jaoks võtta kindlasti aega, pärast ka jahutamise jaoks. Nii, ja siis põhimõtteliselt meie taigen ongi valmis. Ma saan nüüd sellega edasi liikuda selle peale, et nüüd ta jääb puhkama meil. Nii kauaks, kuni meil riisipuder ka valmis saab ja me saame teda natuke veel jahutada ka. Et taigen peab natuke nätske ja elastne olema, see on täiesti okei. Nagu päris leiva taigen peaaegu. Ainult mitte nii vedel. Minul tavaliselt leiva taigen on isegi vedelam. Kõvasti vedelama. Aga sa näed, nüüd on siuke ilus, kerge nagu plastiliin. Nii. Ja siis täheb siia kaussi. Täheb siia kaussi, paneme toidukile peale ja jääb lihtsalt kõrvale seisma. Ei pea panema külmkappi. Kui riis on valmis, siis lisame veel ka mõnusa tüki võitsi ja siis see tead rammusest ja mõnusat maitset anda. No nii, liigume siis oma etappis edasi, on ju. Meil on tainas natuke puhanud, meil on pudru valmis keedetud ja pudru on siis praeguseks ka jahtunud. Ja ta on siuke mõnus paks puder ja usun mind päris maitsev ka. Ja siis võtame taigna. Taigna puhul on siis see, et ära korraga päris kõik ära võtta ja ära seda kilet ära viska. Jäta see kile endal igaks juhuks alles. Et sa saaksid pärast selle ülejäänud taigna ilusti kile alla jälle panna, et see sul vahepeal ära ei kuivaks.
Selle jaoks, et taigelt töödelda, ma panen jällegi mõnusalt rukki jahud laua peale. Ma mõlemalt poolt nii-öelda pressin selle jahu sisse ja siis hakkan rullima. Rullin ta kuskil sellise 0,5 sentimeetri paksuseks, võibolla natuke õhemakski ja jälgin, et siis vahepeal see taigel laua külge kinni ei jääks, et muidu sa pärast lihtsalt ei saa mitte ühtegi pirukat. Ja kui taigel on rullitud, siis me hakkame lõikama. Ma ütlen ausalt, mina olen enamasti sellist vormi kasutanud ja sellega tuleb päris väiksed. Ma mõtlesin täna, et ma proovin natuke suuremaid. Ma võtan suurema vormi, mis on küll ümar, aga sina saad ka kodus ümara näiteks tassi või mis iganes ümara asjaga välja lõigata ja siis rullida ta natuke piklikumaks. Et eesmärk oleks, et sa saaksid ikkagi sellised suured mõnusad karjala pirukad, mis on täidis täis. See lõikame taiglast need ühtlased rullid välja ja mida ruumi kompaktsemalt sa seda teed, seda parem. Et see taigen väga ei taha mitu korda kokku lahti rullimist, et mina kasutan teda maksimaalselt 1-2 korda neid alles jäänud osasid. Et võimalikult hea taigen oleks ja lõpuks ta krõbe oleks mitte lihtsalt kuiv. Siis me rullime teda natuke piklikumaks, sa näed, et ma rullin teda pigem pikkupidi kui laiupidi. Nii, ja nüüd kui need on meil välja rullitud, hakkame täidist panema. Täidis on siis riisipuder, nagu sa tead. Ja sellega on nagu see, et ma soovitan sul käed märjaks teha. Või siis teine asi on see, et sa võtad endale väikse lusikappi, et sul oleks natuke mõnusam neid teha. Ja sa paned alguses väikse lusikaga siia peale ära ja siis pärast hakkad siis vormima teda siia sisse ilusti niimoodi, et sa teed käed märjaks, et muidu sul lihtsalt kõik see mudin ja madin jääb käekülge kinni ja siis sa jäädki elu lõpuni neid karjale pirukaid siin kokku panema. Et ma panengi täidist umbes sellise mõnus ühe supi lusikatäie sinna taigna keskele ja siis pärast hiljem hakkame teda juba nii-öelda lahti vormima. Et lahti vormimiseks ma teen käed külmaveega kindlasti märjaks ja kui nad on külmaveega märjaks, siis ei jää sul ka see riisipuder käte külge kinni. Ma ajan ta laiali, niimoodi, et umbes siuke sentimeetri jagu äärtest jääb tühja ruumi, et ma saaksin pärast ka mõnusalt selle taigna sinna peale niimoodi rullida. Nii ja nüüd kui need on tehtud, siis me saame hakata neid kokku voltima. Kokku voltimisel ma kasutan oma väikseid näppe, ehk siis ma panen taigna sinna riisipudru peale ja siis ma pressin teda natukene nende väikeste näppudega, et tekivad siuksed väiksed lohukesed sinna sisse. Ja kui sa kindlasti teda nii-öelda kokku rullid, siis kindlasti lükka need kõrgemad servad ka natuke alla poole, et ära neid servasid väga kõrgele jätta, sellepärast, et muidu lihtsalt need lähevad kõrbema. Ja nüüd, kui minu karjale pirukad on valmis vorbitud, siis paneme nad ahjuplaadile ja selle jaoks teile juba vägagi tuttav tööriist. Paneme nad siis ilusti meil panni peale. Ja oluline on siis see, et kui sa neid teed, siis samal ajal sa pead kontrollima, et jahu siin vahepeal otsa ei saa. Kui jahu saab otsa, siis pärast nad lihtsalt võivad sul siia laua külge kinni jääda. Ahi on mul juba sooja pandud, ahi on 250 graadi juures ja ülevalt alt küpsetus. Ja kui sa tunned, et kuule, ma ei taha nagu väga niimoodi, siis sa võid panna ka näiteks ainult alt küpsetus, aga siis sellisel juhul jälgi hoolega, et sul ahi põhjasid ära ei kõrvetaks. Ja kui sul ahi võtab tegelikult 300, siis ideaalis sa paned 300 sisse, aga siis sa ei saa küpsetuspaberit panna, siis ma soovitan sul natukene jahu panna ka panni põhja. Aga meil said pirukad valmis. Nüüd ma võtan pintsli ja ma sulatasin siin enne võid. Ja katame nad sulavõiga ära. Nii, ja siis kui meil on see tehtud, siis paneme ahju. Ahi on siis soojas 250 graadi ja oleneb nüüd sellest, kuidas nad valmis saavad. Võib minna 10-15 minutit. Ja siis juba näeme! No nii, 15 minutit on möödas. Mul on teised karjale pirukad valmis. Lähme viskame need ahju ja võtame teised välja.
et karjala pirukate puhul kõige olulisem peab ikkagi see olema, et neil on värvi, et nad ei ole kuskilt kõrbenud, siit on natuke tumedam, aga ideaalis ongi sellised toonid need, mis need võiksid siin olla. Nagu sa näed, võil on ka siuke kerge, siuke omapärane nüants juures ja see on kindlasti nagu super hea. Ainuke asi, mida ma nüüd tahan, ma pean võid võtma. Maitse või. Blogis on ka kindlasti retsept üleval, nii et mine vaata blogist seda retsepti. Aga ma võtan endale siit ühe karjala piruka. Näed, ja põhi on ilusti. Mm-hmm. Nii väga hea. Ja võtame siit natuke seda võid. Oo ja. Et munavõi on üks minu lemmikuid asju, eriti just karjala pirukate puhul, nii et kui sa tahad ka munavõi retsepti, siis mine ikka blogisse on ju, aga proovime nüüd järgi. Te kuulsite seda, jah? Seda kuulsid vist isegi naabrid. See krõbe taigen. See mõnus puder. Oh my god. Oh my god, ja see munavõi. Ma ei tea, mida teie munade puhajatel teete, aga see on kindlasti üks asi, mis võiks olla must. Oh my god. Okei. Ma hakkan juba järgmisse, mis see nii ruttu otsa. Nii. Aga mõnusaid pühi sulle. Näeme juba varsti jälle. Ja mida muud kui mõnusad pühade ootus sulle, mõnusad munade koksimist ja näeme juba varsti jälle. On ju. Tavaiks. Tšau! Hell, kui hea see on.